robię level up i właśnie to mnie napędza. Tylko ze mną skacz, bo zaraz zapali się scena. Za mną stoi mój skład, budujemy to od zera. Mówię nowa wizja, a nie kolejna afera. They try to shut me down, but I still lit the flame. Had some ups and some downs, but they still know my name. Got my girls here with me, we wanna say, make it your day and raise up your champagne. Ja przestałam dawno już odbierać. Dobrze wiem, że szybko się pozbieram. Moje dziewczyny mi najgłośniej biją brawa. To jest idealny czas, a to moja